izinto zami ezandleni. So kwakwenzelwa loo nto ke ngoku kwakubiwa loo nyama ithile. Andiziunderstand ezaa zinto, so sanondibuza noba yeyiphi iyo phathi yonyama ndiyazi, but kuthiwa kunenyama eyathathwayo ke apparently ziinyama ziphuma ngaphakathi. Abantu abawaziyo amasiko bazoyazi uba yeyiphi leyo nyama eye caba ke iye izikhoze ii-problems more xa ivele yaduka ke kungenziwanga le bekufama iyenziwa ngayo. Ndinicela ngeefemeli zethu mna sizalwa kuzo. Iifemeli zezinye nje uzuvele ube nguthingi guys emhlabeni ungazazi into yoba khetha bani ke ngoku because ubethwa yifemeli endlini. Uthi usajongele yefemeli endlini uyobethwa zitshomi estratweni, uthi usajongele uyobethwa ngumeza uqala nombona. Guys, kutheni ninjena? Nisiphilisa kabuhlungu, nisiphilisa kabuhlungu. Yeah, anyway, ndabuya ke ngoku mna ndidoma ndikakayazi uba kunenyama ezithathiweyo phaa